Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku un Reinan 18, versíkulo 21, 30, 33 te ku 39. Elías a bai serka henter pueblo i bisa, Kuantu tempu mas boso ta keda bula djaki paya? Si señor ta Dios, siguié, pero si ta Baal ta Dios, sigui Baal. Pero pueblo no a kontest'é niun pia di palabra. Awor Elías a bisa henter pueblo, Bini mas serka. Ora henter pueblo a bin para mas serka, el a kuminsá drecha e altá destruí di señor. Elías a pone palunan riba otro, kòrta e toro na pida pida i pone piedanan riba e palu. Despues el a bisa, Yena kuater tinashi ku awa i basha e awa riba e ofrenda ku e palu. Despues el a manda hasié pa di dos i di tres biaha, di manera ku awa tabata kore tur rònt di e altá asta yena e roi. Mas atardi, ora di ofresé sakrifisio vespertino, profeta Elías a bin dilanti i a bisa, Señor, Dios di Abraham, di Isak i di Israel, demostrá awe ku abo ta Dios na Israel i ku ami ta bo sirbidó, ku ta hasi tur e kosnan aki riba bo òrdu. Kontestá mi, Señor, kontestá mi, pa e pueblo aki sa ku ta abo, Señor, ta Dios i ku abo ta bolbe pega nan kurason na bo. Na e momentu ei kandela di Señor a kai i a kima e ofrenda, e palu, e piedranan, e tera asta el a saka e awa den e roi. Ora henter e pueblo a mira esei, nan a laga nan mes kai ku kara na suela i a bisa, Señor so ta Dios! Señor so ta Dios! Laga e palabranan aki enkurashá nos proklamá e Dios ku ta bibu i ku ta skucha.